Munyengo yong'alula imene sitikuyang'ana nkhope makamaka mkatikati mwakukhuza imfa ya azibale athu a Saulos Chilima ndi azinzawo onse 80 amene anamwalira pa ngozi ya ndege muchikangawa zimene zabweretsa mafunso ochuluka kwa Amalawi. Mundilolenso kuti ndikayambe ndikupepesa mpingo wa chikatolika muno Malawi, akhristu ake onse komanso ansembe wonse. Ndikapepesenso akubanja chifukwa ndikudziwa ife ngati Amalawi kuti ife nyengo ngati izi timakhalira limodzi ndipo mitima sili bwino. Tikapepesenso akubanja makamaka mayi Mary Chilima ndi ana onse ndi onse amene ali abale awo, anthu onse amene anali mu ndege imeneyi. Komanso ndikapepese kachitatu Amalawi wonse chifukwa imfa imeneyi yatikhuza tonse ife Amalawi, makamaka ife anthu osauka, chifukwa ife kutiphera munthu mmodzi kapena munthu mmodzi kumwalira ndiye kuti tonse amene tamwalira. Choncho mukandilole ndikapepese kwakukulu pa chimenechi, ndipo ndikapemphebe kuti ife Amalawi tiyeni tikhalebe bata, tipitirize kusunga bata ndi mtendere, chifukwa ichi ndiye chikhalidwe chathu, chifukwa mwazi kapena mzimu ndi woopsa kwambiri. Ndipo mzimu ndimakhulupirira anzathu a mpingo wa Chisilamu amatiphunzitsa kuti munthu akamwalira mzimu wake umakhalabe ndi ife mpaka masiku 40. Ndipo ndikukhulupirira kuti mzimu wa malemu Saulos Chilima ndi mizimu ya azibale athu onse pakana achina Shaniru Zimbiri, mizimu yawo idakalibe ndi ife. Ndipo ngati panachitika china chimene ife sitikuchidziwa, ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mizimu ya anthu amenewa mopanda mantha ivuta kwambiri. Chenjezo langa likuyenera mamawa uno liyambe kupita ku boma la Malawi. Boma la Malawi komanso chipani cha MCP ndi president wake Chakwera kunena kuti Amalawi ndi okwiya kwambiri, chifukwa mwina nkutheka kuti anthu ena amakuwuzani mokunyengererani, koma ine ngati president wa anthu osauka ndimangoyima pa chilungamo ndipo sindingasunthepo pa chilungamopo. Ineyo ndikufuna ndikuwuzeni, mwina anthu ena sakukuwuzani, anthu ndi okwiya kwambiri muno Malawi, chifukwa tilipo anthu a mitundu iwiri, ena onena mohonga anthu, ena mongoyimapo pa chilungamo. Tsopano ena ife timangoyimapo pa chilungamo kunena kuti chilungamo chake nchonena kuti imfa imene ichichitikireni muno Malawi paja pa 10 kuzafika lero pa 19 Juni, Amalawi ndi okwiya kwambiri. Ndipo ndikufuna ndikupempheni inu akuboma kunena kuti musapitirize kubweresaso mkwiyo wina pa Amalawi chifukwa cha malankhulidwe anu, makamaka ku Ministry of Information. Pena pake mukumalankhula mwachibwana kwambiri, mwa mchombolende, kumaona ngati Amalawi ndi ana kapena ifeyo sitimazindikira kapena sitimaona. Iyi maganiza kuti ikanakhala nthawi imene inuyo akuboma mukanasamalisa kwambiri malankhulidwe anu, poganizira kunena kuti imfa imene abale athu tangoyika zulo lomweri, zana lomweri, lero mukamapanga mapulogalamu anu, ma press conference, ndikumalankhula mwa chibwana, kumalankhula mwa mchombolende, kumakhala ngati kumaliro kuchako anthu ena akanapitirako kuti akapange campaign. Chikhalire nicho anthu akuchita react ndi imene inuyo aboma munachitira handle ngozi imeneyi. Mwina inu simukuziwa, aboma munachita handle ngozi imeneyi mwachibwana, chifukwa president wanu atalandira uthenga wa ngozi imeneyi ananena kuti ampase report patapita 4 hours. Kodi 4 hours yonseyi amadikira chani?
komanso ndege iyi kuoneka kuti inagwa kapena inasowa cham'ma 10 o'clock, koma inuyo uthenga okuti anthu akayambe kusakasaka anthuwo mauza anthuwo past 5, komanso ripoti loziwisa ku ziko lonse la Malawi malilemba mochedwa cham'ma past 5 to 6. Zimenezi ndiye zinapangisa kuti Amalawi akhale wokwiya poganiziranso ndi pamene kunagwera ndegeko, chifukwa ndege ikumveka kuti inagwera pa mphepete kwambiri mwa msewu. Izi zinapangisa Amalawi kuti akhale ndi mkwiyo kwambiri. Leroli inuyo mukamaitenga nkhani imeneyi ndi kumayichita likening kapena kumachita accuse anthu ena azipani zina, zikungoonesa kuti tili ndi boma lolephera, tili ndi atsogoleri amene sakuziwa chimene akupanga. Ndene mafuna ndikupempheni inu a Moses Kunkuyo kuti mukamalankhula ma statement yanu muzilankhula poganizira kuti Amalawi nawonso anapita ku sukulu, komanso poganizira kuti boma linolo sila one party system, boma linolo ndi la democracy la zipani zambiri, ndipo muli Amalawi osakhala ngati a 1964 a 1958, muli Amalawi ozindikira amene amakhonza kungochiona chinthu ndi kuchijaja. Choncho inu aku Minister of Information musamale kwambiri ndi ma statement yanu, chifukwa mwachisanzo mukunena kuti anthu ena a Professor Arthur Peter Mutharika anakayika nkhata ndi anthu ena amayimbira m'manja. Anthu achatu sanauzidwe ndi Arthur Peter Mutharika kuti akamuyimbire m'manja. Mukufuna muatenge maliro aja muziachita accuse anzanu ngati anakapanga campaign, pomwe iniyo ndi amene mwalephera. Muyang'ane chimene chasisa zaye kuti njovu ichoke nyanga. So ndikupempheni iniyo aku Minister of Information mukhale osamala kwambiri, chifukwa pakali pano pa anthu akulira ndipo anthu ndi okwiya, ndipo musachite accuse anthu chifukwa chokuti khaya kunaponyedwa miyala. Inu nokha muzichite accuse chifukwa cha mmene munachitira hando ngozi imene indachitika. Kwina kumene ndikufuna ndi alankhule kwambiri ndi aja aku MBC, makamaka director wakumeneko ndi anzache amene akumapanga nawo programu ya Atiti Mvese, amenenso enawo akulu amene ali nawo pamene pamangogona akumagona ndithu pa live program, kumagona kumanena kuti kodi awawa sazasisa mpweya pa live programu. Mukumalankhula mwachibwana kwambiri. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti kumene kokotu ndi ku MBC kunaliso anzanu amene amaziwa propaganda kwambiri zaka zambuyomo, koma anachokako. MBC simasunga makape, MBC sisunga wina aliyense for life. Inunso kumene komuza chokako. Now programu yanu yati Mvese iyi ndi programu ya propaganda, programu yopusa kwambiri. Malo monena kuti muapangise Amalawi kuti tikhale limozi, mukufuna muzipangira ngati muzipangirapo kampeni kupangira president wanu. Tikuziwa kunena kuti inu muli kumene kuchifukwa cha president Chakwera, ndiponso mukulandira ndalama. Lero mukamalankhula zopusa pa MBC imenenso imachita rani ndi taxpayers money, mukungolakwisa kwambiri komanso kuchulukisa mkwiyo wa Amalawi, chifukwa Amalawi ndi okwiya kale. Ndiye iniyo muzikapanga maprogramu omakhala ngati malamulo kuti anthu apumule, anthu alire maliro, tonse tilirire limozi. Iniyo ngati broadcasting station imene imalipiridwa ndi ndalama za Amalawi, munayenera kukhala ndi maprogramu osisa Amalawi mitima yawo. Koma pamene pajapo muli pamene paja bize kumampangira kampeni Chakwera, kumakhala ngati Chakwerayo ndiye ndi ngero, kumakhala ngati kapena zipani zina zimene zinabwera kumaliro kuja ndiye ndi zimene zinasokoneza mwambo. Kufika size yomachita accuse chipani cha UTM, kumanena kuti chipani cha UTM ndi chimene chinasokoneza chifukwa cha ma statement. Kodi munthu anthu amene ajawo anamwalira aja akanakhala kuti ndi abale ako wa iweyo ukanamva bwanji? Akanakhala kuti ndi azibambo wanu mukanamva bwanji? Akanakhala kuti ndi azimayi anu mukanamva bwanji? Akanakhala kuti ndi azilongo wanu mukanamva bwanji?
musamalankhule mofuntha kwambiri, kulankhula mwachibwana pa MBC TV, zinthu zimene zikhoza kubweresanso anga kwambiri. Ndipo ndi pamene ife timanena kuti MBC ndi institution yomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa simakhala independent. MBC inayenera ikhale independent, izipanga mapulogalamu awo mwa neutral, osakhala momafuna kumasekerera boma, kumayikira boma kumbuyo iya. Inuyo a director musamale kwambiri, director wa MBC. Komanso abwana inu akushire bus lines, munali kushire bus lines, mwakulatu kwambiri, mwakula munayenera kuzipasa ulemu, muzilankhula zinthu zabwino ndithu. Mukumona uyo amene akukulankhulitsani tolankhaniyo akumachita kumamuuza wa kamera kuti thawisa kamera ipite kumbali imodzi, chifukwa mukugona tu pamene popo, kugona kumachita kuoneka munthu kumapanga mkonono pa program. Vomerezani kuti mwakula. Ndale zapakali pano siza ndale za ma 80, pakali pano pakuli ndale zina za new one. So program yani imene mukupanga kapena analyst wanu umene mukupanga, mukanaganiziraso age yanu kuti mwakula, munayenera kuti muzikhala pa mpando wa ndalema, mukumamwa tii, zizukulu zanu zikucheza nanu, koma osakhala kumabweresa mbwerera, kumangobweresa maprogramu obakira boma pa nthawi imene anthu ndi okwiya ndi kale. Izizi mukuyenera muziwe zimenezi. Anthu ena amene ndikufuna ndi alankhule panopa ndi anthu amene amachedwa kuti ati ma activist. Pali ma activist ena achinyengo amene chimene akupanga samachiziwa, amangolankhula zina zilizonse bola iwo alandira ndalama. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti nthawi inoyo ndi nthawi yoopsa kwambiri, ndi nthawi imene mukhoza kuyambisa nkhondo munomo m'Malawi. Tikapitirira ndi khalidwe umene uwo mafuna kuti muzilankhula mwambwerera, kumalankhula ngati akubanja, kumalankhula zipani zina. Ayi, zimene zachitika zijatu mizimu yo ikunena yokha, mizimu ikulankhula yokha kumene iliko, ndipo aliyense akuchita kuona ndi maso. Ndipo pamene paja pakanakhala kuti inali nthawi yokuti anthu akufuna azipita ku chisankho, owina pompaja ndiye munamuonatu. Koma inuyo chifukwa chokuti munachoka, munapangisidwa manyazi, ndiye mukufuna mubwerese anthu azipita mma TV, azipita mma radio, kumakalankhula zokuti akukomeseni inuyo. You are just wasting time. Amalawi si anthu okuti muziyapusisa siku la lero. Amalawi anachenjera kwambiri, Amalawi anasukusula kwambiri. Choncho imfa imene iyi yatikhuza ife tonse ngati Amalawi, ndipo chimene tikufuna ife ndi mayankho. Palibenso china chilichonse kuti ati muzikazisuka, mukazisuka kuti chani. Amalawi akufuna mayankho, palibenso china chilichonse. Investigation imene ichitike mwa msanga. Lero si apa somano mwamba kuopa ndege. Sipaja ku South Africa kuli msonkhano omulumbirisa president wa kumeneko. Lero mwamba kuiopa ndege na mandege. Lero mwamba kuchita delegate anthu zopano. Pajatu munkakonda ndege kwa basi, nde takakwereni imene mpite ku South Africa. Musanamizire kuti ayi ndikulira, chani ndiye ndikutuma munthu. Kwerani ndege. Ndizopusa kwambiri kuti inu MBC muzipanga maprogramu omachita accuse UTM, omachita accuse anthu ezipani zina kunena kuti anapita kunchewu, kumakachita mobilize anthu kuti azikaswa kumene kazikapasa support, azikachemerera. Amalawi si ana, Amalawi ndi ochenjera kwambiri. Amalawi anasukusula muziko la democracy. So musamale ndi chiprogramu chani cha propaganda chichati imvese ichi, chimene mukukuchipasa 1 hour kumangolankhula zinthu zopanda ntchito, chimene mukuchibwereza free time. Sindi kuchizira kuti mukubwereza free time chifukwa chani. Malama kuti ziko lichite progress, tiziwe zeni zimene zinapha abale athu, chifukwa Amalawi uku akudikirira. Ngati simpanga zimene zizi, ndikuwuzeni mizimu ya anthu amene aja ikukanthani kopsa. Ndipo Amalawi sakumvera ni chisoni, ndipo muziwe kuti kumene kundiye kutha kwanu. Ngati mukufuna kumaopseza anthu, makamaka inuyo amakra, nthawi yoopseza anthu inatha.
chifukwa nthawi ino simungamaopseze anthu kuti akalephere kulankhula zimene iwo akufuna, zimene iwo aziona ni maso, ndiye muzikaopseza ati chifukwa chokuti muli kumakro. Oyi, ngati mukufuna kumanga anthu mmodzi mwa iwo ndi ineyo, mbwere mudzanimange, koma sitingaope muziko la democracy osalankhula chifukwa chokuti winachi wati walemba kalata ndi director wa makra ndi wina wa ku information kubanena kuti tikumangani chani. Ziko litu silanuyi, ziko lindira Malawi, titsanamo munomo. Born Calendar, the DC, mwana woopsa kwambiri. From Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.